Tuaj tua, peb tuaj tua nas tua noog na, tuaj ib hmos no cas no tua lawm muaj no tus xwb na, tua lawm muaj li 13 14 tug ntawd na, tab muab cov noj tas thiab. Tias ho nrhiav tsis laib co thiab, co poob pem nrhiav tsis laib thiab. Ces seb tag kis ntxiv seb laib li cas na. Tua nquab coob tiag tiag na hnub no, tab sis mas kuv tua tsis raug kiag li, tua npeeg ntau phom kawg nkaus na nquab. Thaij no rau nej saib cia tag kis seb tua laib cas, peb tab tom rov qab los ua tshais noj na. Tseem nyuam qhuav los pib rau taws no thiab na. No mas tua ob peb phom mab ob peb phom tsau tsis raug thiab. Noj tej txiv nyob nram no cov kaj kaj puag nram hav nrad na, noj cov txiv ntoo me. Tua ob phom peb phom tsau dub tsis raug li. Ua yus ces dej puas puas yog? Mas mus kho. Tuaj mus no muaj zaub kig kub neeg kawg, tsob no zaub kig na. Tsob no, tsob txawg paj kig neeg kawg. Dob tsuag. Dob kiag, dob kiag rau ib co ob tug dob ua nws mov. Dej toj siab ntws ntshiab si xwb. Hnub no peb rov qab tua laib npaum no tus na, no tua tsau tsis raug kiag, hnub no tua laib tsib tug, tsib tug tsau no thiab cov noog no. Peb tus nas thiab khaws los tsis tau tas thiab, tshuav ib co nyob pem khaws tsis tau tas. Hnub thib ob hnub no, no yog hnub thib ib laib npaum ntawd tus, hnub no hnub thib ob laib npaum no tus. Tua tsis raug li, tua npeeg kawg thiab. Hnub no ces tsis muaj dab tsi, peb los pem tsev na. Ib pliag no ces peb los pem tsev. Tuaj hav zoov loj kawg tab sis mas tsis muaj tsiaj heev. Fab doog lawm, doog muab los ntaus tas thiab ces doog muab dam tag fab doog. Puag tim txheej roob sab tim pom tid, cov hav zoov loj tid tseem muaj tsiaj kawg thiab mas fab hauv doog, saum hav zoov lam loj fab kawg li. Peb tej kev nce mus tua nas ces txoj no saud, yog tua nas tua noog, maub dig no lawm. Tab tom rau taws. Qhov no peb yuav ua tshais noj ces los pem tsev na.